Við erum sem sagt búin að vera að vinna í kúrsi, frumkvöðla og nýsköpunarkúrsi að stóru verkefni sem eru nokkar loka verkefni í náminu. Og þar erum við að nýta hugmyndafræði sem kemur frá MIT í Boston. Og þetta er hugmyndafræði sem byggir á því að það svona fyrirfram ákveðin rammi sem settur til að fara sem að fyrir gegnum og greinir þar með fyrirtæki. Minn hópur búin að vera að vinna verkefni með fyrirtæki sem heitir Sling og 5 ára gamalt fyrirtæki sem byggir á samskiptatækni innan fyrirtækja og skipulagningu, vaktaskipulagningu innan fyrirtækja, þetta er hugbúnaðarfyrirtæki. Og við erum búin að fylgja þessum ákveðna ramma frá MIT, þar sem við greinum fyrirtækið, hvar það statt í dag, út frá ýmsum þáttum. Við skoðum markaðinn sem það stefnir á og við skoðum hérna samkeppnina. Og síðan förum við á dýftina og skoðum fyrirtækið sjálft, skoðum styrkleika þess og skoðum hvar eru tækifæri til framþróunar í rauninni fyrir þetta fyrirtæki. Síðan lauk þessum þætti kúrsins í rauninni þannig að við héldum stóra kynningu fyrir kennara frá MIT og fengum endurgjöf frá þeim á verkefnið í heilsinni svo við vorum búin að vinna það. Og svo klárum við þetta með stóri lokaritgerð. Og það er virkilega skemmtilegt að sjá hvað við komum með ólíka þætti að borðinu. Ólíka styrkleika og dýnamíkin verður skemmtileg út af mismunandi bakgrunni.